kan kai wrestling bulan na hai ta no dari busuk ni body bona na je ka ta ko kra nung le tabu sakra kra ka hai ko sakra kra no ka ta mo ni ni bo ba hai wan so ta ge sakra kra ka ta bu ane wasa pun ke ane wasa pun ke sini jati je triprawo je sini bukong bara je tolawo klai tongmani je sini borok sasti mawi tongmani ba sini uporo sini bukong bara ni thanego sini tribal ni thanego hamlangui kono song bisar maya song kono jasti maya haine bangui tini jatini bangui ang bukha pran jan pran ro ronai dorkar nang hangke ang jatini bangui dofane bangui ang tini ang matlu khaijangnai tini ang matlu khaijagui ang kendra sorkar no ang tini phonogui klangnai nung le bo kami ni phai mani ang kene ang dolai gonda sora jibokota parani agi ra ko boda phai kan nung je tripura sar ni chaba agi ra ko phara phai ka dili ang kene to jatini bangui ang je khaimani ang je khasui khaifimani ang asison sekang dangani sekang tripura thenasi ang tangui phaimani ang jatino boini slaison tongo ani slaison koroi obo hai ang phaimani tini jorate ang jati dofan bangui ani bokhawa tongo ang joto to ani jibon rama tongsa ang lekha pora rong yapon ang siano yapon ang jati bang dofan bangui ang jan roi thangnai bele bele kana hambai sin takho akrana chung omo hai kana kobang mate je tripura len greater tripura je choba wa je tripura session krak rak hasteno ya kare 27 november dilli wo sakpai ka mia 30 november je dilli wo phung aike noborok ya prika borok je choba ni khorang khorang na hakdar habang ha je parliament session ungui tongmani o session je sake pono borok ni tripura len hai ka greater tripura len je choba ajaga thangui borok khana na nga phari jungte ba kok salai ni ang turuk turuk kai